Nyonya. Jangan panggil, udah bener, Mami. Malu dong. Udah cantik-cantik dipanggilnya. Ya. Lagian, Nya, sini aku kasih tahu. Jalan. Kalau aku manggil Nya itu Mami, buat kalau yang makannya roti sama keju. Udah, kita aja makan. Lagi dari tadi mancing, tiduran. Jangan ngegombal makanya. Cinta tenang. Ayo punya gombal juga buat dia. Oh iya. Sini geser. Borne, Iya. aku punya gombalan buat kamu. Apaan tuh? Kamu mau milihnya MTK aja ya? MTK? Ngaji dong gue. Ibu-ibu pengajian ya. Tahu gitu. Nih, ayah punya pembagian, perkalian, sama pertambahan. Mau yang mana dulu? Pembagian. Pembagian? Bagi dong pin BB-nya. Ya. Perkalian. Perkalian, kali-kali kita jodoh. Apa yang akan terjadi kemudian? Jangan kemana-mana, tapi Bea tertawa. Kita kembali lagi di acara Teater Tawa. Sekarang kita pindah lokasi, kita berada di depan rumahnya Cinta. Oh. Di sini nanti bakal ada Babe dan enyaknya Cinta. Dan tak lama masuklah menantu, calon-calon menantu kesayangan mereka. Penasaran? Yuk, langsung aja kita lihat yuk. Nyok, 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 nyok. Wagas! Wagas! Kasihan burung air, lihat dia lagi sakit. Suaranya gimana? Suaranya bejo. Dah. Maaf, burungnya dibajak. Ah, yang bener dong. Mana suaranya? Nggak terlalu deh, udah deh. Pokoknya ini burung air kesambit deh, kesambit dah. Malu-maluin lo, ah. Malu-maluin. Ah. Pape, Apa? Mami? Pape nggak lihat. Muka Mami udah bete. Mami bete. Mami bete sama apa? Mami bete sama... Pape, Pape ngapain di sana? Mami ngapain di situ? Papi ditanya balik tanya. Mami dijawab malah balik jawab. Makan pepaya dicampur anggur. Malang banget nasib ayah punya laki demennya nganggur. Wagas! Wagas! Upasku ini make palu. Si Iin temannya cepot. Punya bini ngedumel mulu. Ntar dedenya copot. Apa yang lu bilang? Enggak. Apa yang lu bilang? Enggak. Enggak. Enggak, beli dua dapat satu. Udah berani lu ya sekarang ya. Kagak berani, Mi. Enggak berani. Sumpah dah kagak berani. Ah, Eh lu kerja dong, jangan kerjaannya main burung aja. Main burung. Udah. Sini orangnya. Iya. Tak lama masuklah calon menantu kesayangan ibunda dari Cinta, Mamet. Tante sama Om berduaan aja. Kenapa? Kayak sumit mie ayam. Ya, si Mamet dewekan baik. Mamet gue dewekan baik. Kayak apa? Kayak gambar ayam di mangkok ya. Udah, Papi. Aneh. Awas, awas. Beli. Mamet, Mamet sini. Usir terus sambil siapa? Aduh, Mamet. Calon mantu kesayangan itu bawa apa ini? Ini ada pisang, ada kuaci. Tuh sisanya ntar lihat sendiri. Kok bawa gini tumben? Kenapa? Ya biasalah. Kan Papi baru pulang dari Belgia. Mami baru pulang dari Spanyol. dari Belgia apa dari Spanyol? Warung depan, Tante. Waalaikumsalam. Wah, wah, wah. Bang Ipul makan abon. Lagi pada kumpul nih nyamuk kebon. Ntar dulu. Lu siapa yang datang ke sini? Calon mertua. Ayah bukan calon mertua. Terus ayah calon kecantikan. Salon, itu salon. Itu salon. Kalau salon aja kalau ngomong lo. Gua ngalah. Om, Tante. Ayo bawa kabar. Wih, kabar apa? Ayo abis ngegebukin orang yang gangguin Cinta. Boh. Nyari menantu tuh kayak dia dong, gagah. Iya, masa kayak gini kayak tape aja. Mohon maaf ya, Tante. Tante tahu kagak rumah paling gede yang ada di Pondok Indah rumah siapa? Oh, rumah Borne? Rumah siapa Tante? Ayo juga nanya. Rumah Borne. Gini-gini dia jagoan. Dia calon istrinya si Cinta. Suami, suami. Kebalik. Enggak. Semua orang itu pasti ada kesalahan. Betul. Ngeles aja. Enggak, Papi. Pokoknya calon mantu Cinta itu pilihan Mami. Ah, udah pilihan papi ya nggak, Borne? Iya. Mana kekuatannya? Oh, sok, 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 sok. Apaan? Apaan? Oh, goyang gini-gini. Ada promosi, ada promosi. Bukan bubar. Terus? Kagak ada kerjaan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya udah, Mamet pulang dulu ya. Assalamualaikum. Ih, udah gitu Salah kan? Masuk. Apa? Nyak. Jangan panggil, udah bener Mami. Kenapa dong? Udah cantik-cantik dipanggilnya. Ya. Lagian Nya, sini aku kasih tahu. Jalan. Kalau aku manggil Nya itu Mami, buat kalau yang makannya roti sama keju. Nah, kita aja makan bareng kunci. Lu rayu dong, rayu. Gimana, Be? Ajarin dong, Be. Contohin ya. Contohin, Be. Boy. Coba Mami kesini dulu dong. Enggak, yang dipanggil Mami bukan Mumi. Mami tahu nggak perbedaannya Mami sama banjir? Apa itu? Ya, kalau banjir banyak genangan, tapi kalau Mami banyak kenangan. Bisa, bisa. Contohin, contohin. Contohin ya, Be. Minjem matu. Coba. Cinta. Bisma. Bete. Rangga bete sama cinta. Rangga bete sama cinta. Bete, bete, bete. Ya, liatin ya, Rangga Smash mau ngerayu Nabila JKT. Cinta. Kamu tahu nggak persamaan kamu sama banjir? Apaan, Bang? Sama-sama butek. Cakep, cakep. Jalan. Apa, Be? Utek dibilang gombal. Itu suatu potensi yang sangat tinggi, anak-anak. Tuh, dia kesini aja habis gebukin orang yang jahat sama kamu. Butek gua. Siapa? Tolong jawab. Jawab. Bibi Krimian Neng. Rumah dikasih tahu. Rumah dikasih tahu. Siapa orangnya? Rangga. Aku habis gebukin Rangga. Soalnya dia berani macam-macam sama kamu, Cinta. Mami, mami, mami. Epe, epe, epe. Jalan. Cinta pun sangat kaget mendengar Rangga dipukuli oleh Borne. Dan malam harinya kesedihan Cinta bertambah saat tahu Rangga besok akan pergi ke New York. Seperti apa kelanjutannya tetap di Teater Tawa?